Гъосде как байила абизе кколаро. Гъосде кӀал ккойила абизе кколаро. Гъосде дуца питна багъаругейила абизе кколаро. Гъосде абизе кколаро дуца пуланав чиясе садакъа кьен, кумек гьабе. Гъосде абизе кколаро дуца мал бикъуген, бикъараб нахъе кьен, нагагьлъун гъосухъа Аллагьасукьа хӀинкъи батани. Гъос гъоб жинцаго тӀубан букӀуна. Гъолдалъун лъала, диналъул вацал, нилъер Аллагьасукьа хӀинкъи кигӀан жо бугеб. Амма лъазе ккола, диналъул вацал, дуниялалъул рокъор нилъ хӀинкъичӀонани, кколеб хӀалалда рикӀкӀараб рухӀ бахъаралдаса доб ахираталда нилъ хӀинкъизе гьарула уже. Гъоб жо нахъа букӀин лъанилъе, гьаб буго Аллагьасе мутӀигӀлъиялъул цо бутӀа. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассалам нилъеда бихьизабураб къагӀида. Чи ургъе, бокьараб жинца гьабулеб, лъолеб ганиялда, гьаб жо жинца Аллагьасукьа хӀинкъунищ бугеб, гӀадамахъа хӀинкъунищ бугеб, гьаб кӀиябго жо батӀа бахъе, диналъул вацал. Ялъунани жиндирго нафсалъухъа хӀинкъунищ бугеб, чӀужуялъухъа хӀинкъунищ бугеб, мадугьаласухъа нечонищ бугеб. Гъоб Аллагьасукьа хӀинкъарабила абураб, гъоб жиндирго рекӀел хал гьабе чияс. Кида-кида хал гьабилеб, диналъул вацал? Лъимал гӀураб мехалъ хал гьабе, лъимал гьарураб мехалъ хал гьабе. Лъимал рукъалде руссине гьарулеб мехалъ, дол лъималазе тарбия кьолеб мехалъ. Аллагьасукьа хӀинкъун ругонани, диналъул вацал, лъимал гьарураб мехалъ, дора 100 батӀаял, цинги гьарулел жал рукӀун гӀадамазул, хӀатта цо-цо мунагь кколеб къагӀидалда, гъоб жо Аллагьасе мутӀигӀлъи гуро гъосул лъималазул рахъалъан. Лъимал гӀолеб мехалъ, диналъул вацал, гъозул хал гьабе, гьал жинца Аллагьасукьа хӀинкъун иш хьихьуларуго, ялъунани цо жинца гӀадин лъимал хьихьуларила абизе иш хьихьун руго. Кинда хьихьун руго, дагьаб хал гьабе. Аллагьасукьа хӀинкъизе кканани, диналъул вацал, жугого хӀинкъизе кканани, кваналеб рикьизеялъулги хал гьабизе ккола. Гъодинан бачӀуна Аллагьасукьа хӀинкъи, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассалам нилъее бихьизабураб къагӀида. Ригьин гьабулеб мехалъ хал гьабе, диналъул вацал. Ригьин гьабулаго, гьаб жинца гьабулебщинаб театр, гьаб шаргӀалда данде кколада кколарода. Кколареб батанани, гьав вуго гӀадамазул лагъ. Жиндирго нафсалъул лагъ вуго, гьав Аллагьасукьа хӀинкъулев, доб такъва гьасулъ букӀуна. Гьелъ, диналъул вацал, хал гьабе щибаб галиялъ. Хадуб, диналъул вацал, أطيعوا الرسول, нуж Расуласе мутӀигӀлъейилан абуна. Аллагьасул Расуласе. Аллагьасул Расуласе мутӀигӀлъи нилъер кин букӀун? Нилъер букӀуна доб Аллагьас, субхӀанагьу ва тагӀала, доб аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, тӀад лъураб шаригӀат, доб лъураб къагӀидалда нилъеда цӀунизе кӀвей буго Аллагьасул Расуласе мутӀигӀлъи. Аллагьасул Расуласе мутӀигӀлъизе кин нилъ кколел, диналъул вацал? Дол асхӀабзаби, разияллагьу гӀангьум ажмагӀин, гьадал мутӀигӀлъарал динал. Дозул кинаб букӀараб мутӀигӀлъи? Дозул мутӀигӀлъи букӀана, Аллагьасул Расулас цо жо абунани, доз доб ккола. ХӀатта хал гьабе, диналъул вацал, аварагас дозул мутӀигӀлъиха асхӀабзабазул. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьитӀинав асхӀаб, 14 сон барав вас, бодул цевехъанлъун тана. гьитӀинав чи. Зайд ибн Сабит бугила гьесул цӀар. 14 сон, диналъул вацал. Дора доб 14 сон барав асхӀабасда гъоркь рукӀана Абу Бакар асхӀаб, разияллагьу гӀангьу, ГӀумар асхӀаб, ГӀали асхӀаб, сахал, цойги-цойги рагъда цереги ккарал, гӀакълуялъул рахъалъанги камилал, аварагасдаги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бищун приближённый лъагӀал асхӀабзаби гъосул командалда гъоркьун. Гъо, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, битӀулеб гъо боралъ Мадина бахун цо определённый бакӀалъ гъол чӀараб мехалъ, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, накълулъана, ахираталде ана гъо. Гьанже хал гьабе, диналъул вацал, асхӀабзабаца щиб гьабураб? Моменталда жанив гъолги вахъун жидерго чи щвалъурав гъоз. ЛъечӀо, диналъул вацал, Абу Бакар асхӀабас, разияллагьу гӀангьу, кигӀан захӀматаб, гъурасан хаварижал данде рахъун. Дорасан закат кьеларила цо агьлу чӀун, гьечӀеб кумекги гъосул. Абу Бакар асхӀабас тӀоцебе щиб абураб, разияллагьу гӀангьу, гъос абуна, букӀарабо букӀараб хӀалалда, рукӀарал гӀадамалгун данде гьабе. Гъосде гъол асхӀабзабаца абуна, гьал чагӀи данде гьаруге. Нилъер данде тушбаби цӀикӀкӀун руго. РачӀацин нилъерго гьаб жанисан иш цоябе ккезабизе буго. Гъодин данде асхӀабзабаца. Амма гъосде гъоб абизе кӀвечӀо гъозда. ГӀумар асхӀаб вачӀана гъосде гъоб абизе, разияллагьу гӀангьу, рачӀайила гьаб нилъеца хадуб битӀилила гьеб сария, гьанже нилъеде данде чагӀи ругила рагъула, нилъер доре гьеб рагъизе ритӀизе возможность гьечӀила. Абу Бакар асхӀабас щиб абураб, разияллагьу гӀангьу, дида точно ракӀалда гьечӀо, амма ГӀумар асхӀабас ракӀ лъукъулеб жо абуна, цо буго сосул мегеж ккунилаца. РитӀана гъосул. Гьаб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ритӀарал чагӀи ругила гьал, гьаб Мадиналда жанив живго гурони хутӀичӀониги ритӀизеги ругила абуна гъосул. Гъоб буго аварагасе мутӀигӀлъи, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъолъул баракат щиб ккараб цинги. Гъолъул баракат ккана, дол тушбабазда ккана гьазде данде рагъида ругел, гьал доре ритӀизе кӀварал гьасда, гьазул батилин кутакаб войско нахъа. Гъолги хӀинкъана гъозде тӀаде кӀанцӀизе. Гъодинабги баракат лъола цо жоялда. Нилъ Аллагьасул Расуласе мутӀигӀал ругона. Нилъеда доб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагас кин мутӀигӀлъизе кколеб, асхӀабзабаца бихьизе гьабуна. Кин мутӀигӀлъизе кколеб? Итмамул вафаила буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьабураб къотӀи тӀубараб куц асхӀабзабаца. ХӀатта гъов авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Мадиналдаса доб гьижра гьабун инаго, Абу Бакр асхӀабги аварагги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, инаго гъозда хадув вачӀана асхӀаб. Гъосе цӀар кӀочанайин. Щиб гъосе цӀар букӀараб? Цинги ракӀалде щвани абила цо-цо цӀар. Гъозда хадув вачӀана. Гъозда хадув вачӀараб мехалъ, гъов жеги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цадахъ гъосе квенги гьечӀеб. Цо берцинаб гъов авараг вукӀин положениеги ха. Суракъат буго асхӀабасул цӀар. О, Суракъат хадув вачӀана гъозда, дов Абу Жагьлица кьезе рукӀун 200 варани, дов авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, яхун ячӀаго ккуна гьебха, дов чӀвар. О, 200 вараниялде ккула, гьав лебалав чи вукӀун, чода рекӀунев, чӀор речӀчӀулев, хвалчаца вагъулев, гъодин лебалав чи вукӀун, жиндаго бугеб уверенносталъ хадув вахъун. Хадув вахъараб мехалъ, гъоб къиса сахада лъала, гъозда хадув гъолеб мехалъ, досул чу хӀатӀал ккуна чол ракьуца, виччан чӀого. Я Расулуллагьила ахӀана гъос, виччана ракьуца. БукӀаниги гъоб вараниябе бугеб хиялалъ кӀиабизеги ана, нахъе тӀарабана чол хӀатӀал. Нахъеги бана Аллагьасул Расуласде ахӀи, нахъеги виччана. Лъабабизе араб мехалъ уже чу полностью ракьулъе тӀерхьун ккуна гъосул. Цинги кантӀана Суракъа. Суракъатица абуна гъозде: гьаб жинхъ бугеб квен босейин нужеего цадахъ. Гъоз босичӀо гъосухъа квен. Аварагас досде абуна, цинги абуна гъосде, жив нахъе инила, ислам босиларила жинца, амма нуж ругеб бакӀги жинца бицинарила. Суракъатида хадуб абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, кинилаха вукӀина Суракъат, жинца дуда дов Кисра ханасул ретӀел ретӀараб мехалъ. Аварагги, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Суракъатги вугеб бакӀги, Кисра ханги, 2000 соналъ гӀуцӀараб хӀукумат, цахаб жо налажен, дова тӀад вугев Кисра хан. Гъоб ГӀумар асхӀабасул заманалда, гьанже халабе, гъол асхӀабзабазул мутӀигӀлъи. Дов Кисра ханасул ретӀел бачӀана, досдасаги бахъун досул ретӀел бачӀана ГӀумар асхӀабасухъе Мадинаялде асхӀабзабаз. Досул дол багьа-багьаял, дол лъолел жалги, ретӀулел жалги, ГӀумар асхӀабас тӀоцебе щибилан абуна. Кивилав вугев Суракъатилан гъос. Валагьана Суракъат. Восеги восун Суракъатида ретӀана ретӀел Кисра ханасул. Гьаб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, къотӀи бугила гьаб. Халаве, диналъул вацал, асхӀабзабаца, разияллагьу гӀангьум, доб цӀунун бугеб куц аварагасда нахъ рилълъин. Нилъеца щиб гьабула бугеб цӀунулаги? Нилъедаги абун буго гури: «Ва улил амри минкум», нужер церехъабазе мутӀигӀлъейила. Гьагъаб жоцин нилъеца цӀунула бугищ? Халабизе ккола, диналъул вацал, ладилан асхӀабзабаца аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, малъараб гьабураб жоялъе дол мутӀигӀлъани, нилъ дозда нахъ рилълъине кколин. АсхӀаби каннужумилан буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жиндир асхӀабзаби цӀваби гӀадинал ругила. «Биаййигьим икътадайтум игьтадайтумила», кинада гьезда нахъ рилълъаниги нуж ритӀун ккезе ругила. Гьанчи восе чияс тӀоцебесеб иргалда живго. Живго восе тӀоцебесеб иргалда. Хъизаналъул цевехъан вуго эмен. Эмен гьечӀони, эбел йикӀина, кӀудияв вас вукӀина. Хъизаналъул халабе, жив мутӀигӀлъула вугищ жиндир церехъабазе? Инсуе мутӀигӀлъула вугищ, эбелалъе мутӀигӀлъула вугищ? Гьалдасан байбихье, диналъул вацал. Гъол эбел-инсулги ракӀ лъукъуге, щай гьасда цӀунизе кколеб? Аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нужер церехъабазе мутӀигӀлъейила. ТӀоцевесев цевехъанасул эбел-эмен руго. Гъол эбел-эмен, диналъул вацал, жедер умумузе, кӀудияв эмен чӀаго ватанани, гъосие мутӀигӀлъи. Гъов кӀудияв инсуе бокьула, диналъул вацал, жиндир васалги, жиндир ясалги, ясазул васалги, сахал лъимал, племянникал, внукал жинде мутӀигӀал рукӀине. Гьасда лъала гӀумруялъул хӀалбихьиялдалъун, хӀалбихьиялдалъун жинда лъалебги бихьарабги жо гъозда бихьун гьечӀо. Гъозда бичӀчӀунарелъиги лъала. Гьасие бокьула гъозие насихӀат гьабизе. Щай? Жиндаго ракӀ бухӀун гуро, гъозда ракӀ бухӀун. Халабе ха, диналъул вацал, нилъер гьединаб мутӀигӀлъи ругищ эбел-инсуе? Гьанчи гьав хъизаналъул, тухумалъул цевехъанас гьас халабе, диналъул вацал. Жив гьаб исламалъул цевехъаназе кигӀан мутӀигӀав вугев? Гьесул гьеб бугеб мутӀигӀлъиялда рекъон гурого гьасие цоги чиги мутӀигӀлъуларо. Гъобги гъосда лъазе ккола. Нилъеда лъазе ккола, диналъул вацал, доб нилъ шаригӀаталъе, ШаригӀаталъе абизе ккела. Щайин абуни, гъобе жанибе бачӀуна Аллагьасе мутӀигӀлъиги, Аллагьасул Расуласе мутӀигӀлъиги ва улил амри минкум, нилъер церехъабазе мутӀигӀлъиги. Лагъазе нилъ мутӀигӀлъиялда рекъон гурого, нилъер ахираталда Аллагьасде гӀагарлъи букӀунаро. Нилъеда суннат цӀунизе кӀвараб даража, гьеб буго нилъ Аллагьасул Расуласде ахираталда гӀагар гьарулеб даража. Гьанже хал гьабе, гьаб хъизан гьасиеги мутӀигӀлъана. Гьас малъараб гьабунани, инсуца, эбелалъ. Гьаз жидер инсуца малъарабги гьабунани. Гъозул гъов вугев цевехъан, данный момент абила нилъер церехъаби руго, духовное управление, муфтият буго нилъер церехъан. Дозие гъовги мутӀигӀлъанани, гьав вукӀинарищ Аллагьасеги мутӀигӀав, Аллагьасул Расуласеги мутӀигӀав чи? Стопроцентно цо жо гьабизе нилъеда кӀоларо. Стопроцентный инсан вукӀинчӀо авараг гурев, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Амма кӀолеб къадаралъаги нилъ нахърилълъине бегьула. Нилъер гьадин босанани, дов имам Шамилил заманалда кутакалда зарал гьабуна. Досие зарал гьабуралги ракьулъ руго, досул рахъ ккуралги ракьулъ руго. Амма, диналъул вацал, доб алжан-жужахӀалъул вопрос захӀмат букӀина гьезие. Нилъер муфтияталъул хал гьабе, диналъул вацал, нилъ дозие мутӀигӀлъун гуртӀизе кканани, нилъер щиб гӀузру бугеб? Нилъее рокъобе, мугӀролъ цузе гьабизе газета бачӀинаго щивав чияс. Газетиде данде хӀалтӀулев чиги камула, гьеб щайила цӀехол? Гъоб. Гъолъие гьабизени цо рекъараб жаваб букӀуна. Гъоб, ниж школалда ругел мехалъ, гъо Сулаймасаги дов вачӀана газетаги босун. Гьадинаб газета бугилан-дила, гъоба библиотекалда. Ниж кинацаго абуна гьеб щибизе къварараб газета. Гъосамна, асал малъиябзе бегьулеб жо гуреб гьаб, ахӀулъила помидорги жемизе бегьулила, охцерги жемизе бегьулила, цо дагьаб бетӀер хӀалтӀулев чияс цӀализеги бегьулила гъоб. Гъоб буго рагӀараб кьанде щвараб жавабха, щайила цӀехолев чияс. Ассаламалъул щайила абулеб суалищ буго? Ассалам буго, диналъул вацал, щивав чияс рокъоб столалдаги лъун букӀине кколеб жо. Гъоб гуреб нилъер, нилъеде абула бугелъул, нуж церехъабазе мутӀигӀлъе, гъоб буго нилъер мутӀигӀлъи. Отдел фатва буго нилъер, бокьараб суал кьунани бичун. Добе хъвайноца бокьараб суал интернеталдаса, уже жаваб бачине буго. Киса босараб тӀахьида кин буго. Нилъее рагьаралщинал мадрасабазул хал гьабе, диналъул вацал. Нилъер Дагъистаналда жаниб муфтият сабаблъун, диналъул вацал, унтаразе, ракъаразе миллионаде гьабуларде кумеказул гӀадин хал гьабуларо. Дун гьанив имамлъун тараб мехалъ, диналъул вацал, дун рокъове свердизе ана щивав чиясул. Нилъер росулъ анкьгӀанасеб хъизан батана, рокъоб квине квен гьечӀел чагӀи. Гьаб заманалда, диналъул вацал, нилъер гӀадамал кафеялда гурун кваналарила цо-цо. Гъоб заманалда гъоб Иман СагӀид вукӀана гъоб инсаналъул старший, Иман СагӀидица, нижеца гьаб жамагӀаталъ кумекги гьабун, лани продукта чӀезе гьабугъухъе ккана, лъугьанщинахъе кьезе дозе, нилъер росулъ гьанже гьадинал чагӀи гьечӀо. Нилъ сунца тӀамула гъол гьаризе, нилъ муфтияталъ тӀамула гьаризе. Муфтияталъ тола гьанив чиги, муфтияталъ малъизеги малъула, муфтияталъ хӀалтӀиги гьабула. Нилъеда тӀадаб буго мутӀигӀлъи, диналъул вацал. Гьанибсан, добасан гьадин бугин, гъодин бугин, цинги цо батӀа-батӀаял цо цӀер жувал гӀадинал мугӀрулги тун цо гӀадамал раккула, церехъабилъун чӀезе. Церехъаби рукӀунаро, церехъаби рукӀине кканани, диналъул вацал, гъоз аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьабула букӀараб къагӀидаялда нилъеда нух лъолеб куц бихьизе гьабе. Нилъеда гьал нилъер церехъабаца бихьулаги гьаб. Аварагас щиб абураб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам? Аварагас бесдалазе, мискиназе кумек гьабун. Гьеб жо нилъеда муфтияталъ бихьизабула. Суал-жаваб кьечӀого тете, гъозие гьеб жо нилъее муфтияталъ чӀезабуна. Кинабниги жо, диналъул вацал, нилъеда муфтияталъ цебе лъун буго. Нахърилълъине кколаха. НахърилълъинчӀони, диналъул вацал, нилъ рукӀуна доб Аллагьасул амру тарал чагӀи, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам хӀадис чӀварал чагӀи. Щайин абунани, Аллагьасеги мутӀигӀлъейила, Аллагьасул Расуласеги мутӀигӀлъейила, нужер церехъабазеги мутӀигӀлъейила. Церехъабазе мутӀигӀлъизе ккола. ХӀатта нилъеда лъала, гӀелмуялъул тӀахьазда хъван батула, нужер цевехъанила квешав чи вугони, гьагъав хисиялдалъун питна кколеб бугони, гъосиеги мутӀигӀлъе. Аварагасул хӀадис гьечӀищ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нужеда цеве чамасдакил гага буго гьадагӀанасеб. Гьаб чамасдакил гагагӀанасеб бетӀер бугев чӀегӀерав хӀабашияв тананиги, гъосие мутӀигӀлъейила нуж. Нилъ щал, диналъул вацал? Сельсовет тана, о, нилъеца какула. Дибир танани, о, вообще уверующий буго нилъер. Цинги цо ургъизе ккола, диналъул вацал, нилъеца абулеб жо, жиндего кье суал, жинца шаригӀаталъеги, Аллагьасул Расуласе мутӀигӀлъиялъеги, доб муфтияталъе мутӀигӀлъун, исламалъе жиндасан щиб пайда бугеб? Кье гьадинаб суал. Дица абулечӀо, радалги вахъун чи, мисалалъе, таксиялда рехизе ккун, къоца гӀарацги бакӀарун, какги бан вегана. Яхъинаб учительлъун хӀалтӀизе ана, къоца дарсги кьуна жиндего кьураб родноязе, русскиязе, вегана. Цояс гӀиял ккана, къоца вачӀана, вегана. Дополнительно суал кьабу жиндего. Нилъеца исламалъе щиб гьабулеб бугеб? Гьал чагӀаца гьабичӀеб дополнительно жо. Как бы исламалъе хӀалтӀи гуро, диналъул вацал, жиндего гьабулеб жо. Исламалъе гьабулеб хӀалтӀи нилъер цебе ине кканани, гьадал нилъеда цебе ругел церехъабазе нилъ мутӀигӀлъизе ккола, мутӀигӀлъичӀони биххун. Аллагьас нилъ гьареги доб Аллагьасеги, Аллагьасул Расуласеги, гьединго доб церехъабазеги мутӀигӀлъулеллъун. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Значит, лъазе-язе жалги руго. Идрисов Файзуддинца машиналъе рахъун буго 65 гъурущ. Чечербиев Зубайрица доб мадрасалда шпаклёвка бахун ана, шпаклёвка бахунес обедалъе 5000 гъурущ бачӀун. Метер жо шпаклёвка бахунезеги батӀалъи гьабулелда Аллагь разилъеги, а кумек гьабулелщинал чагӀазе баркала кьунаро, щай абуни, диналъул вацал, жамагӀаталъ кутакалда поддержать гьабула нилъер хӀалтӀи. Киназдаго Аллагь разилъеги. Цинги цо-цо нилъеда лъала рехъалъ рекъа, эца чахъу камуларо, гъозде нилъ руссунаро, амма общий жамагӀаталъ нилъер гьабулеб жо цебе цӀалун. Аллагь разилъеги киназдаго, баркала гьабула. Нилъер руччабаца жибго гьабгвай, ва шпаклёвка бахине, гьабгвай щай гьабулеб дагьабиги, диналъул вацал, цониги доб гӀарац кканани талихъа. Цинги тӀокӀаб жоялъ гуро, доб цебего кӀола доб лъугьине гьабизе, доб хӀалтӀухъ нижеца кколеб гӀарац кьун букӀана. Нижеца кьечӀо гъоб, просто цӀацӀаниги экономить гьабула хабар, нахъеяб жо босизе букӀин. Почти гьеле борхьиялда шпаклёвкида гьеб гьоркьоб, гьеб бакӀалда гьоркьоб, нилъер жамагӀаталъ кумек гьабиялъ почти 500 тысяч экономить гьабуна мадрасалъе. Цинги гъодинаб пайда баккула. Цинги гъоба жеги гӀемераб хӀалтӀилъ раккун гьабизе. Цинги цо-цо чагӀаца цӀехон абун батула гъо, гьар цода щиб гьабилеб гьабулеб. Ва Абакар вуго гьанив. Ва Абакарил гьоркьоб бихьанани. 50 рубль кьола бакӀ хъван. 50 рубль хъван. Щаклъи бугев чияс ине гьосул тетрадь ккараб, нужее гъоба моцӀицаги кӀиго моцӀица цӀализе жо. А так, жамагӀаталда Аллагь разилъа. Цинги диналъул вацас буго мадрасалъе 20 000 гъурущ бачӀун. Цо диналъул яцалъ 700 рубль бачӀана гьеб. Чекунниюла Сенкибатица, Сайгидатица 1000 гъурущ бачӀуна. Рацханов Шамилица 1000 гъурущ бачӀуна. Лъабго диналъул вацал 5000 гъурущги бачӀун буго. Цинги машгид, мадраса хӀалтӀизабизе диналъул вацас 2000 гъурущги бачӀун буго. Гьанже, диналъул вацал, метер руччабаца бай гьабуна гьеб шпаклёвки, нилъеца цо къоялъ хӀалтӀи гьабизе ккола ва цояб къоялъ. Цо гьадин ахӀи бараб мехалъ ва шпаклёвка бахине лъалев чи вачӀанани, гьесие доб садакъатун жариялъ хӀалтӀула букӀине ккола. Цо кӀванагӀан, цо хӀатӀешка, гьединго, диналъул вацал, люстраби рукӀана гьаризе, гьадаб разихъа гӀисин. Гьанже лъагӀан цӀацӀала рукӀана гьеб люстра, кигӀан гьелда бахуна, цинги цо люстраха. Цаха жоялъул нилъер гьаниб къваригӀун букӀун 26 люстра. ГӀисиналха, цо лалда релълъарал гӀадинал жал гьаризе руго, цо общий, лъеб берцинлъи. Гьеб люстра, диналъул вацал, 7000, 8000 гъурущалда гьоркьоб. Цинги точно 8000 кколазе кӀоларо, кӀоласа нуж цо жо учузлъизе рес буго. Цинги а так 7000-ялдаса багьа буго. Цинги 27 люстраги базе ккола. Рес буго чияс цо-цо люстра, я кӀиго чияс цо люстра, я микьго чияс цо люстра тӀаде босанани, нилъеца машгидалда жанибе люстра бала, иншаллагь. Нилъеда лъазе ккола, диналъул вацал. Мисалалъе, люстра гьабуна Шамилица, дов Назирбекги гӀахьаллъани, цоги-цогиялги гӀахьаллъани. Амма основной хӀалтӀи Шамил вукӀина, шавалхан, сахъ гьабула къоца. Значит, доб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам хӀадис буго, нилъеца машгидалда жаниб чирахъ баканани, нилъер хобалда жаниб бакине чирахъ. Цинги гьаб люстраби гьаниран лъугьунел гьалчи, цолъица уна гьал. Амма гъозул хобалда жаниб канлъи букӀунаха. Цинги гьеб ургъунго буго нужеца кьела суал, люстра щайда балеб, лутӀу канлъи гӀоларищилан лъодуха. Машгидалъул уровень букӀине ккола, диналъул вацал, нилъеца ралел средний рукъзабаздаса лъикӀ, рацӀцӀалъи, удобство. Нилъер рокъор гӀемерисез люстраби ругоха. Гьел цинги разе хӀукму ккун буго, щай абунани, рукъзадаса машгид нахъегӀан ккун гуртӀизе. Машгидалъул цо дагьаб цебе ккезе. Гьелъ, диналъул вацал, гьаб люстрабазе кӀвараб поддержка гьабе, цинги гьез гьел гьарулеца лъаб-лъабран, ункъ-ункъран, щу-щуран, гьарунран, гьарунран, цинги лъебал цояде ккезе гьабеха. Аллагьас тавфикъ кьеги. АлхӀамдулиллагь, лъабго къулги цӀалун, нилъеца дугӀа гьабила.